Magandang morning. Good morning oras Eastern Samara. Good morning Eastern Samara. Maupay nga natin mga pag-aranyaw nga bungto diha Eastern Samar nga diha San Policarpo nga diha Artitsi Hipapada Maslog Dolores kan Avid baga ano ini roll call man ini na mga bungto ko no. Good morning nga diha kan Avid nga diha tapta sulat San Julian ngadto Borongan maupay nga gahayo nga tanan ngadto maliwat sor nga partihan Eastern Samar ngadto May Dolong Llorente Hernani ngayon pa ba Porlos Balanghiga General MacArthur maupay nga gahayo nga tanan nga na di kita yan pantalanan oras makita kita nga bagadamo man ini nagkakaabutan mga butitikang hapanalugon angan shoutout nga tunhan mga follower naton an mga nagkikitahan video nga diri nag-i-skip aton mga diri na skip kunohan patalastas maupay nga gahayo nga tanan tikang didiha oras Eastern Samar. Ano ba yan ang adlaw? Lunes baga. Di nagkakabalik na natin mga estudyante, mga natrabaho ko ng mga opisina. Di nagkakaabutan mga tikang hapanalogon. Baga damo-damo naman ini dito na tao hapantalan. Ang mga tipakato ko na haporonggan, ang mga estudyante. Ano pa ba? Anadi ko ng mga high school. Ang mga na-school ako no kan Avid na di kunuhin na kan Avid ba or nga diha Dolores liwat maupay nga gahayo nga tanan di bagat nagre-regumok naman di kuno pantalanhan oras or dihan bot terminal adihin marasa niya iraid nga natin kita ko nato na adi na marasa nga bibingka di pantalan na ading puto diliwat hina puto ko cinta nga natin niyo mahusay nga tindera no may da siupaw adi daw kita ko natin kung marasa niya siupaw adi niya siupaw ko no adi na maliwat hin ice nga na adi na maliwat ang marasa nga waffle ni Pagay di pantalan baga di pahin ko na dihin suman latik adi na baga hinay-hinay na ko na nalulutuan na waffle ni Pagay angan di nga side muna rin na hitura didi puto kay kanina mayata tikat to Manila ginpalitan niya didi mga panindan bibingka sa lukara ginubos iginsulod hinkuan ikubag okay bawal man didi adto na plastic habong tuhan oras so ikubagan ginsudlan nga naadig kita daw mo ang mga alagad maghusay gwapo di bagahan magiging maupay na sirakan adlaw kay baga nagbuburong man mahagkot man kagabi ngantikang naman hindi mapasyada naman kita tikat toha na merkado nga na daw tuloy makikita nato na din na gold trans nga tikat toha Manila mga diri pa maaram kung tikat toha Manila tikang didiha oras or tikang didiha kan Avid Dolores di na itong pag-agi tikang didiha oras tikat toha Manila kaya madiretso itong nga toha San Puli Artitsi nga toha Lapinig Gamay nga to naman Hamapanas tapos diretso pala pag nga mapakato naman Hakatarman nga natin nakitahan na gulayan adihin
patula, tarong, ampalaya. Upo, uy, mo pa ini bagat para full man ko ini may da mga number adi 40, 60, 50. Nga natin liwat may dadi mga kamuti nga naka-display. Ngan kita naman nato didi adi may ada lato, may ada naman dalo-dalo. Baga ambot kun adi nagkakalakat ang dalo-dalo. Adi naman liwat hina kinis o alimango. Kung mapakadik ka merkado ati damunan mga imo mapapalit nga isda. Ati mamimili ka na langan. Baga pag hirot la ka mo ati nagbabay din sundang. Kala ati naman ipaparikson. Kumusta man ini? Balance na. Adi, kung maturoy ka mo na mamoy, pakadila ka mo ka na paparikson. Nga din naman ang mga ka-chicken. Oo. Adin mga chicken, adin longganisa, siki. Nga na din naman hina guwapo, adin guwapo. Suplado pagod ito no kita. Pero delikado kay nga na din naman hina at nakitaan nga kerengan buhok. Uy, si kapitan ng mga yan, adi. Oo. Adi damo di diyan mga utano na adi may sitaw kumbaga ko na may da ka na sakit hatuhod pakadila. May daliwat pinya, may ada kung ano-ano, prutas. Hello, good morning. Adi ano niyo na hidlawan? Adi kita daw adi. Pud ini. Ana sering pa CD. CD nga tikang hakatalaban. Pero adi naman anak kalamay baga. Sering pa ko na hidlaw gadi adi ang kalamay ko nung guti ay lahintala. Adi naman an iiruyan hana kalamay usay ni kakilo. Kumbaga namimiss ko na liwat ito panghalohan kapi. Sering pa. Kumbaga narumos na ko no mas kubado na iton. Pwede liwat sara ko na luto. Di pa siya danay kita nga di. Di ko na nakaturog pa niya mantika. Nagmamaritisan natin nga doon. Nahiabutan ko. Diliwat ay nagtatadtad. Hala. Ako na karag niyo mamalitin mga pangsahog ha iyo niluluto pa ka din nakamuha merkado. Nga natin na tikat to burunggan nga jeepney adi baga puno-puno naman inihira. Para burunggan iton nga naadi baga nakapila pa ang kasunod nga jeep. Ang mga maghusay. Oy, shout out ko nahan mga ang mga maghuyong. Ang mga maghuyong ang mga maghusay. babaeng mura matris. Ay. Adi ko no. Nga natin, karag naman yung budget meal nga breakfast, pwede liwat ka mo kumadi, diyan na Papa Jack Paris. Di bagada ko naman na nakaparking didi nga motor yan, ang mga nanmamalingki ko no didi ha. Bungtuhan oras. Habang diri maaram, adto na oras ko no, amo itong kabisirahan komersyo tikang didi ha, norte. Ang mga taga-Lapinig, mga taga Gamay. Dito na mamalatan nila mga pamerkado, pagsakadahan nila mga paninda dito nila mga tindahan. Nga natin nakabalik na kita ha may pantalan nga diha na boat terminal. Nga natin
nagsusukat na hipagay ko nohan iya waffle. Di damo-damuan talaga itaw didi ha oras. Ngan maram baka mo aton Oras River. Nading salog. Tikad to ini ha na mga barangay nga sakuphan Artitsi. Ngan mismo han bungtuhan hipapad. So pinakamin nira nga kon han transportasyon amo ini nga Oras River. Nganda mga salamat naton mga follower nga nagkikita naton video aton mga dire nag-skip. Maupay nga agad ikang nidiha Oras Eastern Samar.